Welcome to my YouTube channel Message Corner. I am Mukul Sarma, subject teacher. Today I shall discuss one new chapter, that is permutation and combination. And to know about permutation, we have to first know what is fundamental principle of counting. গণনাৰ মৌলিক নীতি বুলি কয়। গতিকে এইটো আমি প্ৰথমতে জানিব লাগিব কেনেকৈ হয়। গতিকে ইয়াৰ কাৰণে মই প্ৰথমতে এটা এক্সাম্পল লৈছোঁ। Example, let Mohan has 3 pens and 2 shirts. Mohaner 3টা পেন্ট আছে আৰু 2টা শার্ট আছে. How many ways he can wear a pair of pen shirt? তেওঁ পেন্ট আৰু শার্ট এযোৰ কিমান ধৰণে পিন্ধিব পাৰিব? But selection of the pen shirt can be shown as figure, that is P1, that is pen number 1, P2 pen number 2 and P3 pen number 3. P1 pen তোৰ কাৰণে শার্ট 1 নম্বৰ শার্টটো ল'ব পাৰে নাইবা 2 নম্বৰ শার্টটো ল'ব পাৰে। সেই কাৰণে ইয়াত টোটাল ব্ৰাঞ্চ কৰা গৈছে। গতিকে ঠিক তেনেকৈ P2 pen তোৰ কাৰণে শার্ট 1 ল'ব পাৰে, শার্ট 2 ল'ব পাৰে। আৰু P3 pen তোৰ কাৰণে শার্ট 1 শার্ট 2 ল'ব পাৰে। গতিকে আমাৰ সিলেকশনটো এনেকৈ হ'ব P1 S1, that is P1 S1, first selection. 1 নম্বৰ পেনটো ল'লে 1 নম্বৰ শার্টটো ল'লে, নাইবা 1 নম্বৰ পেন 2 নম্বৰ শার্ট ল'ব পাৰে। গতিকে P1 S2, 2 নম্বৰ পেন 1 নম্বৰ শার্ট P2 S1, 2 নম্বৰ পেন 2 নম্বৰ শার্ট P2 S2, 3 নম্বৰ পেন 1 নম্বৰ শার্ট ল'ব পাৰে, গতিকে P3 S1, আৰু 3 নম্বৰ পেন 2 নম্বৰ শার্ট ল'ব পাৰে P3 S2. গতিকে ইয়াত সিলেকশন কিমান হ'ল? P1 S1, P2 S2, P2 S1, P2 S2, P3 S1, P3 S2. There are 1, 2, 3, 4, 5, 6 ways. We can write it as follows. Without diagram also we can calculate it as follows. There are 3 pens and 2 shirts. One pen can be selected in 3 ways. 3টা পেনটোৰ পৰা এটা পেন মই 3 ধৰণে বাছনি কৰিব পাৰোঁ। One shirt can be selected in 2 ways. আৰু 2টা শাৰ্টৰ পৰা এটা শাৰ্ট মই 2 ধৰণে বাছিব পাৰোঁ। Total number of ways of selection হ'ব মোৰ 3 into 2, 6 ways. That is 6 ways. That is. And this is called fundamental principle of counting, or shortly multiplication principle বুলি কয় এইটো। এটুক কয় গণনাৰ মৌলিক নীতি। ডেফিনেশ্যনটো আমি কেনেকৈ দিম? ফাণ্ডামেণ্টেল প্ৰিন্সিপল অফ কাউণ্টিঙৰ ডেফিনেশ্যনটো হ'ব definition, thus if an event can occur in m ways, after that occurring another event can occur in n ways, then 2 events can occur in m into n ways. This is the fundamental principle of counting. Next, for 3 events also. For 3 events, the fundamental principle of counting is we can write as follows. If an event can occur in m ways, এটা ঘটনা যদি m প্ৰকাৰে ঘটে, after that এইটো ঘটনা ঘটাৰ পিছত another event can occur in n ways, and after that another event can occur in p ways. এনেকৈ 3টা ঘটনা যদি ঘটে, এটা m ways, এটা n ways, আৰু এটা p ways, 3 ধৰণে যদি ঘটিব পাৰে, তেতিয়া all the 3 events can occur in m into n into p ways in case of 3. In case of 4 also, m into n to p in something there. For this, I have taken an example here also. Sobnam has 2 school bags, 3 tiffin boxes, and 2 water bottles. Sobnamor 2টা school bag আছে, 3টা tiffin box আছে, আৰু 2টা water bottle আছে. In how many ways she can take these 3 things, taking one from each? প্ৰত্যেকটাৰ পৰা এটাকে লৈ তেওঁ কেনেধৰণে
এই বস্তুটো এটা ল'ব পাৰে তো দুটা বেগৰ যিকোনো এটা ল'ব পাৰিব তিনিটা টিফিন বক্সৰ যিকোনো এটা ল'ব পাৰিব আৰু দুটা ৱাটাৰ বটলৰ যিকোনো এটা ল'ব পাৰিব একৰ্ডিং টু ফাণ্ডামেণ্টেল প্ৰিন্সিপল অফ কাউণ্টিং যদি আমি ফাণ্ডামেণ্টেল প্ৰিন্সিপল অফ কাউণ্টিং মতে যাওঁ তেতিয়াহ'লে আমি দেখিম যে শবনম কেন সিলেক্ট ওৱান বেগ ফ্ৰম 2 in 2 ways শবনমে এটা বেগ দুটা বেগৰ পৰা দুই ধৰণে বাছিব পাৰিব তেওঁ প্ৰথম বেগটো বাছিব পাৰে বা দ্বিতীয় বেগটো বাছিব পাৰে গতিকে তেওঁৰ হাতত দুটা অপশ্যন থাকিব এইকাৰণে আমি ক'ম যে শবনম কেন সিলেক্ট ওৱান বেগ ফ্ৰম 2 in 2 ways আফটাৰ ডেট বেগ দুটা সিলেক্ট কৰাৰ পিছত তেওঁ টিফিন বক্স সিলেক্ট কৰিব টিফিন বক্স তেওঁৰ আছে তিনিটা গতিকে ওৱান টিফিন বক্স ফ্ৰম 3 কেন বি সিলেক্ট ইন 3 ways তেওঁ তিন ধৰণে সিলেক্ট কৰিব পাৰিব প্ৰথমটো ল'ব পাৰে টিফিন বক্সৰ দ্বিতীয়টো ল'ব পাৰে নাইবা তৃতীয়টো ল'ব পাৰিব আফটাৰ ডেট সি কেন সিলেক্ট ওৱান ৱাটাৰ বটল এটা ৱাটাৰ বটল ল'ব দুটা ৱাটাৰ বটল তেওঁৰ হাতত আছে গতিকে তেওঁ দুই ধৰণে ল'ব পাৰিব তেওঁ প্ৰথম ৱাটাৰ বটলটো ল'ব পাৰে নাইবা দ্বিতীয়টো গতিকে টোটেল নাম্বাৰ অফ সিলেকশ্যন ইন দিছ ৱে 2 into 3 into 2 into 3 into 2 that is 12 ways. This is the fundamental principle. According to this is fundamental principle. We can explain it as diagram also. This diagram. Here, two bag there are bag on number 1 and bag number 2. Bag number 1 কাৰণে তো টিফিন 1 নম্বৰ টিফিনটো ল'ব পাৰে 2 নম্বৰ টিফিনটো ল'ব পাৰে নাইবা 3 নম্বৰ টিফিনটো ল'ব পাৰে আৰু তাৰপিছত তো ৱাটাৰ বটল 1 নম্বৰ ল'ব পাৰে 2 নম্বৰ ল'ব পাৰে এই ধৰণে ডায়াগ্ৰামটো কৰা গৈছে তাৰপিছত টিফিন নম্বৰ 2 ৰ কাৰণেও তেওঁ ৱাটাৰ বটল 1 নম্বৰ ল'ব পাৰে 2 নম্বৰ ল'ব পাৰে টিফিন নম্বৰ 3 ৰ কাৰণে ৱাটাৰ বটল 1 ল'ব পাৰে 2 ল'ব পাৰে তাৰপিছত বেগ 2ৰ ক্ষেত্ৰত তেওঁ বেগটোৰ ক্ষেত্ৰত তেওঁ টিফিন নম্বৰ 1 ল'বও পাৰে টিফিন নম্বৰ 2 ল'ব পাৰে টিফিন নম্বৰ 3 ল'ব পাৰে আৰু টিফিন নম্বৰ 1 ল'লে ৱাটাৰ বটল 1 নম্বৰ ল'ব পাৰে 2 নম্বৰ ল'ব পাৰে বা টিফিন নম্বৰ যদি 2 লয় তেতিয়াহ'লে ৱাটাৰ বটল 1 নম্বৰ ল'ব পাৰে বা 2 নম্বৰ ল'ব পাৰে টিফিন নম্বৰ 3 ল'লে ৱাটাৰ বটল 1 নম্বৰ ল'ব পাৰে বা 2 নম্বৰ গতিকে আমাৰ ইয়াৰ যদি নাম্বাৰ অফ সিলেকশ্যন আমি হিচাপ কৰি চাওঁ B1 T1 W1 that is B1 T1 W1 bag number 1 tiffin number 1 and bottle water bottle number 1 B1 T1 W2 bag number 1 tiffin number 1 water bottle number 2 then B1 T2 W1 that is bag number 1 tiffin number 2 water bottle number 1 that is B1 T2 W1 B1 T2 W2 B1 T2 W2 similarly B1 T3 tiffin number 3 and water bottle number 1 B1 T3 we can take this also B1 T3 W2 B1 T3 W2 in case of bag number 2 that is bag number 1 tiffin number 1 water bottle number 1 that is B2 T1 W1 B2 T1 that is W2 also bag number 2 tiffin number 1 bottle number water bottle number 2 bag number 2 tiffin number 2 water bottle number 1 bag number 2 tiffin number 2 water bottle number 2 bag number 2 tiffin number 3 water bottle number 1 bag number 2 tiffin number 3 water bottle number 2 and how many ways she can select 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ways we have got these also according to fundamental of counting this is all about the fundamental principle of counting. Next class I shall discuss some problem
about fundamental principle of counting.